Lŏm kơkuh kơ abih bang met wa khua mơduôn adơi mơ̆n ƀôn sang. Mơthưr đĭ kơ tơlơi Yuan klin tơjuă ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Lŏn hmua ih djuh ta ayŏng adơi ƀôn sang. Rơngot hning yơh ană plơi pla ƀôn sang ta Yuan phă pơrai, Yuan pơrŭng ayŏng adơi ƀôn sang. Hơnai anŭn lŏn ala dăp ngơ dih. Ană Jrai ƀai ta, mơnuih ƀôn sang ta. Rŭng răng yơh. Rŭng răng yua kơ anŭn lŏn hmua ngă ƀu hmâo. Lŏn đĭ dih anai ƀu hmua čơ mŏ anăk čơ tơ čơ trăm kơnam čơ braih tơgan mă ƀing lâm trường công an, công an giao thông. Mơthê pơđăk, mơthê pơčơgan yơh ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing ƀôn bê ră, ƀing yang sat anai. Ñu ngă kơ ƀôn sang ta. Ih ƀuh mơ̆ lĕ ñu thâo khăp kơ lĕ đăm Bác Hồ lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang ah. Lĕ yêu Tổ quốc, yêu đồng bào lĕ. Hơbĭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Yêu Tổ quốc, giết đồng bào lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh ñu trŭn anai pơ ta, ih ƀuh ñu mă Yuan ñu. Yuan ñu tơmơ̆ mă yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh nao tơnăn ƀôn anŭn ană Rơđê ta mơ̆ ñu thu. Ih nao tơdih anŭn ană Rơđê ta mơ̆ ñu ngă. Yuan ñu yơh ƀơ gơh tring mơ̆n anŭn ƀing ih čô hơi lĕ jah hmua, ƀing lâm trường jah hmua ayŏng adơi ƀôn sang. Tơl ƀu krư̆ ƀu phak ôh. Ih ƀuh yơh. Pô đĭ dih ƀu klŏng lŏn ăt mơsĕ mơ̆n. Ƀu thu Yuan hơi, thu Jrai ta. Thu ană plơi ta. Phak ană plơi ta. Ih ƀuh yơh, tơlơi ngă anŭn. Lĕ anŭn dŏng met wa khua mơduôn ta yơh ƀing tơlơi. Anŭn yơh mă ƀơ̆p hơi ƀing lu lu pơm kăm kon dơ̆ng. Ih ƀuh ngă kơ anŏ Yuan. Kiăng ƀing kơ Yuan yơh, ană Jrai phai, Jrai ƀai ta, anŭn ƀuh phơi ƀing yơh. Rai ƀing yơh. Lĕ hrăm hră ngă mơ̆ đại học lĕ ngă công an lĕ. Anŭn ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă asâo Yuan. Ngă kơ anŏ Yuan. Yuan brơi mah kar brơi. Hơlit tơpai anŭn hŏk kơ anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Arăng gôm tlă anŭn jrao hưt, jrao dư abih lĕ yơh. Gôm hĭ kŏ dlô anŭn, gôm hĭ mơta anŭn. Brơi anŭn prăk 50 ƀat. Gôm hĭ yơh mơta anŭn. Ƀu thâo ôh tơ̆ng ôh, tơ arăng tơña yơh, ŏng thâo pô anai, ôh, ƀu thâo ta. Ih ƀuh yơh. Ƀôn sang ta lĕ, ayŏng adơi ană Rơđê ta anŭn. Kơ pơ̆i, yơh pơ̆i Prang mơ̆n anŭn, yơh pơ̆i Kampuchia mơ̆n anŭn pơ̆i, yơh pơ̆i čar amăng kăm kơ anŭn ƀu thâo anŭn. Ƀu pơ̆i Jrai lĕ ƀu thâo tơ̆ng lĕ, kơ ƀuh lu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ngă kiểm lâm, tơdah lĕ ngă công an. Sa ƀu đơi kơ mơ̆ bưp ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă bác sĩ ăt mơsĕ mơ̆n. Hrip ƀơ̆ng yơh, hrip ƀơ̆ng drah ƀôn sang yơh. Hrip ƀơ̆ng drah plơi pla yơh. Mơ̆ plơi pla lĕ yơh sa dua lĕ, khŏng ƀô̆ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀôn sang mơ̆ ƀĕ tơlơi kơdư̆ kơdŏng ƀĕ mơta dơ̆ng anŭn, kơdŏng ƀĕ dŏ kơdŏng ƀĕ yơh, găl ƀĕ anŭn, chống người thi hành công vụ, ih ƀuh yơh. Ƀing ñu hơi thực tế mơ̆ng Hà Nội dih trŭn lŏn ala ta, nao tơl pơk hmua ala sang ta, ƀu hmâo tơlơi soh anŭn. Ih ƀuh yơh, hlơi nao phă roi anŭn, hlơi nao čere anŭn, hlơi chống nhà nước, chống ñu, chống nhà nước ta ayŏng adơi ƀôn sang. Pơdjai abih tơlơi juăt ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Tơlơi phiăn met wa khua mơduôn ơi yă ta mơ̆ng đưm dih. Ih ƀuh yơh. Ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih hơdip mơak mơñai, hơdip tự do, Yuan lĕ tự do arăng lĕ. Tự do hơdip mơak mơñai ta lĕ. Yuan lĕ tự do, tự do anŭn. Čar anai tŭ, čar tŭ, nao ƀơi lŏn ala dih. Ih ƀuh yơh. Anŭn djăp čar nao ƀơi lŏn ala ta đưm đă ră hlâo dih. Arăng nao arăng ƀuh keo hiam, mơtâo hiam, hlô mơnơ̆ng lu, čư̆ siăng ta yôm mơ̆n, čroh hnoh ta yôm mơ̆n, kan areng ta lu mơ̆n. Ih ƀuh yơh, hĭ anai anŭn mơ̆n. Đăm lĕ dơ̆ng ôh, akan kơ, yơh ƀing kan kơdua, kan čep, ƀing kan anŭn yôm yôm. Tơƀuh dơ̆ng ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing kan hiao kơ anŭn, tơƀuh dơ̆ng ta. Ta kan lai yơh, kan rô phê yơh, đĭ nao abih hrŏm yơh Yuan, yơh ƀing kinh tế ta mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang, tuh nao ƀơi lŏn ala dih. Anŭn ƀuh nao, ƀing prai anŭn. Tơlơi rơngot yơh kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta mơ̆ ƀing Yuan đa đuaĭ tui. Amĭ pơdjai amĭ, ama pơdjai ama, ayŏng krao ayŏng, adơi krao adơi. Rai abih yơh. Ƀu hmâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ta ôh. Tơlơi anai yơh, mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ pơthưr, mơ̆ kơ mơdah đĭ. Yơh mă ƀơ̆p anŭn lĕ, kâo kơ lĕ xuyên tạc ñu lĕ kích động, anai hmâo kích động ayŏng adơi ƀôn sang. Ih mĭn lĕ kâo dŏ hơdip mơda ƀơi anŭn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ƀing ih djŏp pô, djŏp ƀôn, lăp djŏp lan. Thâo abih yơh, anŭn tơlơi hơdip kâo ngă. Anŭn tơlơi hơdip kâo dŏ pơ ƀôn, pơ plơi pla. Tơ anai lĕ, thế ñu lĕ, ñu mă ƀơ̆p lĕ, thằng anŭn phải bắt, ñu lĕ, ih ƀuh yơh, ñu mơdah đang đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Phải trừng trị. Anai trừng trị kâo lĕ, ƀu trừng trị ñu, ñu phản quốc ayŏng adơi ƀôn sang, ñu bán nước ayŏng adơi ƀôn sang. Chính thực tế ñu bán nước. Ih lăng thun ƀai rai pă. Tơ lĕ mơ̆ Yuan thâo, tơ mơ̆ jĕ tơlơi lĕ ngă dih. Yuan ƀu lui ñu lah. Yuan lĕ brơi ñu đuaĭ tui ñu lĕ, ñu ngă bruă kơ Yuan. Yuan pơnah ñu hlâo. Dua Yuan jik jrao kơ ñu. Ñu lĕ tơdah čang anai ta djă ba ñu kơsong đuaĭ ƀing ta hrup ñu anai mơ̆n. Ƀuh ñu, ñu hơi thâo, ƀing Yuan thâo, ƀing anăk Đêga, ƀing mơnuih tơpă ñu mơi, ƀing mơnuih hiam. Ñu thâo, ƀing tơpă, ƀing lĕ đĭ ñu thâo. Tiăp ñu jom hĭ brơi, ƀu brơi ôh brơi hmư̆ yơh mơi ƀơi anai. Ñu jom hĭ brơi plơi pla hmư̆ pih ƀing ñu hơi. Ƀing tơm, ƀing plơi pla dŏ thâo mĭn kơ lŏn ala mơnuih kơ ƀôn sang ta, ƀing dŏ tơpă hiam dŏ tơpă mơ̆. Hlơi lĕ hrăp hiăp Ơi Adai lĕ mơ̆ dŏ tơpă lăm mơnuih mơnam, ƀing dŏ mơsar đơ, ƀing dŏ bô đơ. Yuan lĕ nao pơyuh thơ lăng ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yang sat anŭn lĕ nao pơyuh lĕ ƀing ih lah. Ƀing ta lah. Ƀing dŏ kơjăp, ƀing dŏ thâo mĭn, ƀu thâo mĭn. Ƀing dŏ hơđong, ƀu dŏ hơđong. Anŭn lah, ƀing mơsar, ƀing ƀu mơsar lah. Ƀing hlơi gơ̆ du anŭn, gơ̆ lĕ, gơ̆ luh. Ƀing hlơi gơ̆ mơsar, gơ̆ gir, gơ̆ tŭ anŭn, đa gơ̆ tŭ djai. Đa gơ̆ dŏ hơdip. Đa gơ̆ tơlơi lu yơh, đa tơ kơmlơ yơh đa. Yuan ngă. Samơ̆ tơlơi anŭn, Ơi Adai čăm suaih čơsong mă ñu lĕ. Tơ thun ƀai rai pă. Kâo hmư̆ lu mơ̆ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang đa met wa khŏm duôn tơ hră đa hră Mathiơ. Hră anŭn kâo pơthâo hluh mơ̆. Ñu lĕ ƀing gui kơtraŏ, hrơi pĕ ñu lĕ. Hlơi lĕ, ƀing hmâo tơlơi soh lĕ. Ta lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ƀing hmâo tơlơi soh met wa khŏm duôn ta lĕ Adam Êwa anŭn lĕ tơlơi soh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tiăm anăk tơčô anŭn gơ̆ ƀu lui, samơ̆ hlơi thâo kơsem tui duah ñu. Ñu song mă, ñu lĕ ñu mơgang brơi. Tiăm tơlơi lĕ ngă anŭn mơ̆ gơ̆ ƀu thâo krăl ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ gơ̆ djơ̆, mơ̆ gơ̆ ƀu djă. Ƀing met wa khŏm duôn, ƀing kơ, ƀing gơi kơhnâo kơhnăk, ƀing kơ djă anŭn la anai. Thâo. Anai lu lu yơh anăk plơi pla ƀôn sang ƀu dih. Ih ƀuh yơh, ñu plư. Anai ñu lĕ kâo. Ñu lĕ wĭt arăng tơmŏ krư̆ ôh, arăng tơmŏ dih ôh, tơ lĕ soh tal dua tal tlâo kah. Tơ lĕ soh tal sa tal dua tal tlâo tơ, ƀơi sang anŏ kâo dŏ krao nao lĕ, dŏ plư nao lĕ, dŏ điều tra nao lĕ. Đa ƀing met, đa ƀing wa, đa ayŏng adơi kâo, đa amĭ ama, đa mơ̆ anăk ƀơi sang anŏ lĕ. Nao tơña lĕ. Tui lĕ công an tơpă hiam lĕ. Hlơi nao tin lĕ, kâo ƀu tin ôh, ayŏng adơi ƀuh sa, ƀuh sĭt yơh. Kâo ƀuh klă yơh, mơ̆ng kâo hơdip mơ̆ng dia kâo ƀuh. Công an ngă, kâo ƀuh abih yơh. Tơdah ngă kơ ƀôn sang, ngă kơ ayŏng adơi, ngă kơ plơi pla kơ met wa. Đăm lĕ kâo thực tế kâo ƀu dŏ tơm mă krư̆ kâo, kâo ƀuh abih yơh, tơlơi Yuan pơhiăp. Yuan lu lu ayŏng adơi lĕ, đừng nghe những gì cộng sản nói ñu lĕ. Hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Bruă cộng sản, cộng sản nói một đằng làm một nẻo. Abih thâo ƀuh abih yơh. Không có là vẫn có. Có thì nó không có. Ih ƀuh Yuan lĕ anŭn. Yuan plư mơdjai ta lah, Yuan plư pơrai ta lah. Ih ƀuh ñu nao dŏ pơ ta ƀơi lŏn ala dih. Ñu brơi ih mơ̆n prăk 10 triệu. Ñu kơ nao đòi ih yơh. Ñu brơi prăk ih 20 triệu. Ƀĕ ƀĕ tơmŏ anŭn. Ñu tĭng 20 triệu dih, 30 triệu dih. Ih ƀuh yơh. Tui lĕ Yuan hơdip tơpă lĕ. Ñu năm ang rup Bác Hồ, ñu năm prăk, ñu năm ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ hmâo giá trị dih yơh. Wơ̆t kơ mơnuih ñu hơi ăn sĕ mơ̆, ñu lĕ ñu hmâo giá trị dih ñu hơi. Ih lăng tơ hrơi thun ƀai hrơi pă dih. Ta lĕ ngă kơ anăk čô ñu anai. Ƀă ƀing ta lĕ, yơh anăk ƀôn sang anăk Đêga ta anai. Ta lĕ, ta ñu khĭn ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu hrơi lĕ yơh Kampuchia anŭn. Ñu hrơi lĕ yơh čar Thái, čar Philippin dih. Yơh ñu khĭn ayŏng adơi ƀôn sang. Luă arăng lah, huĭ arăng lah. Ƀu khĭn hơbuh arăng pơai, ƀu khĭn tơngơ̆ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yua lŏn ala arăng ăn sĕ mơ̆. Tơ nao čar Thái, tơ nao čar Kampuchia, nao čar djŏp čar tơm lah. Ƀu khĭn lĕ ñu Yuan ñu ôh. Ñu ƀu khĭn lĕ người Kinh ôh. Ñu hrăm pơai tơlơi arăng thâo lĕ ñu pơai lĕ ƀôn plơi anai, plơi dih yơh, ƀôn dih, čar dih yơh. Ih ƀuh ñu tui ñu nao. Nao čar Nhật, djŏp čar Nhật. Ih ƀuh ñu hrơi čar Thái. Pơdjai ƀing ñu năm čô ih ƀuh yơh. Tlă jrao. Tơlơi pơdjai, tơlơi hưp ham, tơlơi ƀơi lŏn ala arăng anai dŏ pơdjai mơ̆n, tơ ƀôn sang ta dih dơ̆ng, čang mă lŏn ala ta anai kơ ƀu pơdjai met wa ta kơ, pơdjai ayŏng adơi ta kơ, pơdjai plơi pla ta. Hlâo mơnơ̆ng ta ñu mă abih lah ayŏng adơi ƀôn sang. Čư̆ seng kreng pơtao ta. Anŏ yôm ta đa mah đa. Tơlơi anŏ yôm yơh keo ta anai yôm hơhem anŏ ƀơi lŏn ala dih. Leh mơnuih mơnam ta ƀing gơi kơhnâo kơhnăk ƀing thâo tơm blang. Anai ñu ngă. Ih ƀuh ñu čik jrao, djai, lĕ jrao Jrai mơ̆. Ñu lĕ. Yua jrao Jrai ñu lĕ. Pin lĕ. Đa gơ̆ mơtuh drah anŭn jrao Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Nao sang ih jrao tui anŭn lĕ jrao Jrai mơ̆, ih ƀuh yơh ñu ngă. Lĕ wĭt Jrai ta dơ̆ng dơ̆ng yơh. Hmâo jrao. Lĕ hmâo jrao, lĕ mơ̆ng đưm đă đah hlâo ñu trŭn mơta. Lĕ Jrai ta hmâo jrao, ñu djai abih mơ̆n kơ. Anai ñu mơdŏk čơnĭt anai, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu hơi lĕ anai pơrai ta ƀăng ih jrao. Pơrai ta ƀăng ƀơ̆ng huă. Pơrai kơ ta ƀăng em năm. Đăm lĕ kơ tơlơi tơpai anai. Ƀôn sang tơ kơmlơ abih. Hret ƀơi abih yơh. Ki ƀu ku ƀơi abih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua angin lơbŭ. Hrĕ mơ̆ keo lơbŭ abih yơh. Anŭn tlih blah ñu lĕ. Ƀu mơ̆ tlih blah ôh Jrai. Tlă hăng tơpai anai pơl theo yơh ñu lĕ. Anŭn lah Yuan lĕ lah ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh ñu lĕ ngày 30 tháng 4. Đa ngày 29, ih ƀuh ñu lĕ, anŭn lĕ, ñu lĕ, ñu hŏk mơak, ñu mă lŏn ala ta, anŭn mĭn anăk plơi pla ta ƀu thâo anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ñu hŏk mơak anŭn. Anai lĕ quốc khánh anai dih ngày lĕ. Ñu lĕ Việt Nam chiến thắng anŭn. Ñu hŏk mơak, ñu mă lŏn ala ta kơ anŭn lah. Hiư̆m ƀôn sang ta kơ ƀu thâo ôh đa. Ƀing ngă bruă kơnŏ anŭn lĕ. Ngày lĕ tơm dơ̆ng mơ̆. Lĕ tui cộng sản anŭn. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m thơr mơdiah đĭ jơr brơi ƀôn sang ta thâo mĭn, thâo ƀuh, thâo hluh. Yua mă plan ñu wăn anai kơ ƀuh, ih ƀuh, ngă công an lĕ, ngă prŏng lĕ. Anai kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀuh bơni kơ abih bang met wa kâo mơduôn mơ̆ng mơ̆ng thơr dơ̆ng. Tơ 10 phút lah ñu kơ dah. 10 phút, 10. Kơ tăt lĕ. Kơ tăt. Anai dŏ ayŏng adơi kơ mơi bơni.